Bala abou den tera unda Petronia ta bai pe, pero no por hasi kontakto. I rápidamente tin dos strike. Nos ta un direktiva nobo, nos a wòrdu eligí dia 6 di ougùstùs i aktualmente nos ta hasiendo un revishon, un inventarisashon kiko ta pasando, kiko tin, kiko no tin i djei nos bai buska finansiamentu pa asina nos por organisá beisbòl. Kiko ta nos propósito òf kiko ta e plannan ku nos tin eigenlijk? No solamente organisá beisbòl, tur e liganan, dus liga menor, hubenil i dòbel A, pero tambe nos ke duna oportunidat na e coachnan pa nan haña kurso, upgrading, klínika, etcetera. Tambe nos miembronan di direktiva i posiblemente miembronan, lidernan òf komo ta yama nan e esunnan ku ta enkargá ku e organisashonnan tambe mester por haña un preparashon pa nan por organisá i liderá nan propio organisashon, dus e klupnan miembro. Nos ta spera ku dentro di poko nos por ta funshonal manera mi sta, pasobra aktualmente nos no tin lugá pa nos sinta i reuní, nos ta tur dia nos tin ku wak unda nos ta haña un lugá, ken ta pone un lugá disponibel pa nos, ofisina no tin, nos no tin ainda e dokumentashonnan ni ni relatonan di e direktiva anterior, eseinan tambe nos tin bai wak kon pa hasi i nos nos ta pidi koperashon di komersio, nos ta pidi koperashon tambe di diferente stakeholdersnan ku nos lo bai aserká pa nan yuda nos pa hasi nos start up i pa Públiko por haña beisbòl atrobe manera ku nan tabata gusta ántes di bai vèlt i wak wega. Cruz su catcher Jariel Rafael e ta presenta e ta bini home liña entre dos e center fielder ta bai pe y e ta capture Ilan Soto ta captura e bala aki den bon forma. Sí, mi ta kere una bes ku e timnan sa ku tin un organisashon ku ta stabil, mi ta kere nos lo bai stimulá nan tambe pa nan prepará bon, pasobra tambe mi tin entendí ku sierto timnan ta train, otronan no ta train, nan ta djis bin wega i hunga i esei no ta yuda den elevá e nivel di beisbòl ku nos ke wak na Aruba. Kòrda ku beisbòl no ta na Aruba so, pero ora di representá Aruba den otro pais òf torneonan internashonal bo mester por mustra ku bo ta hunga beisbòl manera ke mester ta i pa kompetí tambe ku nan den eksterior. Dus si, nos nos intenshon ta pa hasi tur kos posibel, p'esei mes a menshoná ku nos ke bin ku klínikanan, kurso pa nos coachesnan di tur nivel i tambe yuda e lidernan den kada organisashon tambe pa nan siña kon pa hasi nan trabounan den nan mesun organisashon i teknikamente nos yuda asina aki pa beisbol bai dilanti. Nos ta nos ta awor aki nos ta papiando pa e liga menor kuminsá. Nos ta spera dentro di ménos ku un luna nos por start up ku e liga menor i tambe liga hubenil tambe mester bai bin ainda. Dus tur eseinan nos ta papiando riba nan pa asina yega na desishonnan konkreto pa nan por kuminsá i ohalá nos por kaba promé ku fin di aña.